commercial, 商业化， lavish, 过分大方的， defeat, 失败， deluxe, 豪华的， forbid, 禁止， voyage, 旅行， speculate, 沉思， approval, 赞成， laundry, 洗衣店， stroke, 中风， corporate, 全体的， crave, 渴望， modest, 谦逊的， devaluation, 贬值， broadcast, 广播， forward, 送到， conference, 会议， regards, 问候， inventory, 详细目录， drama, 戏剧， headline, 标题， farfetched, 牵强的， extension, 分机， packing, 包装， departure, 离开。